Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera keu mandum-mandum bansa Aceh, muda-mudi Aceh, ban sigom nanggroe Aceh. Jadi, pada seluruh muda-mudi bansa Aceh, nyoe channel ureuëng Aceh. Jadi, neutulông bantu dengan cara like, neukomen, dan neusubscribe. Sipeuet teuk nyang bék tuwoe-tuwoe sagai neuteugon lonceng notifikasi jih. Jadi, uroe nyoe, rakan-rakan mandum, lôn posisi dalam blang, lôn jak boh pupuk padé. Jadi, nyoe jeuet takheun piôh hék, ka hék. Ya. Piôh hék karena ka hék. Jadi, kepada bandum ureuëng Aceh, ya, tapeugah haba sambilan taistirahat. Khusus jih kepada ureuëng-ureuëng Aceh. Nyoe nyang paleng penting. Jinoe beucarông-carông jaga watée. Beucarông-carông jaga watée, bék sampai lé geutanyoe lalée, lalée hana mupeue seubab. Meunyoe kheun ureuëng-ureuëng awai, ipeungeut lé nyum. Bék sampai geutanyoe mandum uroe nyoe ipeungeut lé nyum. Jadi, lalo taduek bak keudè kupi, nyang muda-muda kan. Lalo ngon chip, lalo ngon Free Fire, game-game online nyang lagée nyan. Jadi, hanjeuet keubuet istilah jih. Jadi, naseuhat lôn, rakan, kepada mandum-mandum ureuëng Aceh, nyoe geutanyoe sama-sama mengingatkan. Karena pakon? Memang ka lheueh ta-sharing-sharing, dak lôn ka lheueh lôn curhat-curhat bak teungku lôn, bak ustaz lôn. Nyoe memang peunyakét nyoe peunyakét hana ubat, Teungku. Jadi, istilah jih hanjeuet tapeulheueh meunan mantong. Jadi, sama-sama geutanyoe harus tajaga aneuëk geutanyoe, bansa geutanyoe. Nyoe juga merupakan salah saboh penjajahan. Jeuet takheun geutanyoe jinoe teungoh ijajah teuh deungon alat teknologi. Nah, jadi hana lé istilah jih jak prang ngon perlengkapan senjata lagée nyan, ngon senjata-senjata, hana lé. Di keuban cit nyoe istilah jih jipoh karakter geutanyoe ureuëng Aceh. Memang uroe nyoe, takaji-kaji sesuai, Teungku, sesuai karena pakon? Memang uroe nyoe difokuskan kepada geutanyoe bansa Aceh. Soe nyang fokuskan keu geutanyoe ureuëng Aceh? Nyang keuh Yahudi. Awaknyan uroe nyoe teungoh jiseumiké keuban cara geutanyoe hinoe Aceh beuhanco beureuloh seuhingga beuteudong agama beulagée agama awaknyan, Teungku. Nyan wajéb neuteupeue lé ureuëng droeneuh. Bék mantong-mantong ureuëng droeneuh aman-aman mantong, duek bak keudè kupi, beungoh bak keudè kupi, lalo game online, chip, segala macam. Ka beureh, haba hana su budi. Ya kan? Karena hana su budi, ureuëng droeneuh aman-aman mantong, beungoh jak bak keudè kupi, malam jak bak keudè kupi, hana tamtong ka aman, kon lagée nyan, Teungku. Jadi, nyoe saran dari lôn, sama-sama lé geutanyoe bandum taseumiké dan meujaga-jaga. Jadi, nyoe nyang terutama that lom kepada ureuëng chik-ureuëng chik, Teungku Abu, Umi, Mawa di seluruh pelosok Aceh. Nyoe nyang beugét-gét that neujaga, Teungku-teungku. Aneuëk-aneuëk geutanyoe nyang mantong SD-SD. Jinoe aneuëk geutanyoe nyan, jinoe uroe nyoe ka lalo ngon game Free Fire, game muprang-muprang. Nyan meurusak citra bansa Aceh. Ipeureuloh utak aneuëk miet geutanyoe. Jadi, ya harus tajaga, Teungku. Harus tajaga, bék sampai aneuëk-aneuëk geutanyoe singoh hanco. Jadi, meunyoe kon geutanyoe jaga, soe sit nyang jaga? Geutanyoe jinoe nyang ka tateupeue hana tapeugah, hana tapeuingat. Singoh jih ka keuh lagée nyan laju, lagée-lagée nyan laju-laju. Sehingga ka rayeuk meurumoh tangga, na aneuëk, aneuëk ka saban ngon ayah. Aneuëk nyan singoh aneuëk nyan rayeuk, rayeuk, rayeuk. Lagée nyan, lagée nyan sampai nanggroe geutanyoe anco, agama geutanyoe anco. adat pat taneuk cok pulang Teungku. Jadi, syedara lôn tuan, nyoe sama-sama tameujaga, sama-sama tacegah. Nyoe pakon dakwah teungoh boh pupuk Teungku. Nyoe curhat, curhatan ulôn tuan. Karena lôn watée nyan 2 thon dalam game sabe-sabe Teungku. 2 thon nyang hana piôh-piôh, neukalaju sampé lé HP dua boh, Free Fire lôn Teungku. Free Fire nyang hana piôh-piôh, uroe malam neukalaju, seumbahyang hantom tinggai cit. Seumbahyang hana tinggai. Óh leuhô woe leuhô, óh asa woe asa, óh meugreb woe meugreb, óh isya woe isya. Free Fire pajan meu'en, sabe meu'en cit. Lheueh seumbahyang meu'en Free Fire, dumpeue Free Fire. Ha, neukalaju woe seumbahyang pajoh gisa bak keudè meu'en Free Fire. Dua boh reuloh HP seulama 2 thon Teungku. Jadi, óh lôn pike-pike uroe nyoe, mandum-mandum kon Teungku. Seandai kata seulama 2 thon nyan lôn mita raseuki Teungku, bèk takheun le ri dalam siuroe 100 ribèe mantong, dit na ka 2 thon Teungku. Uroe nyoe barô teulah Teungku. Tapi hana masalah, karena pakon penyesalan trok nibak ulôn leubeh awai. Jadi gohlom teulat. Jadi jeuet tapeurbaiki diri. Jadi lôn sarankan kepada ureueng-ureueng Aceh, bansa Aceh, mak, ayah, rata sagoe seluruh Aceh, nyoe neumeujaga-jaga. Jinoe aneuk geutanyoe ijak sikula. Sikula pih harus beuna HP Android. Karena pakon? Belajar lewat online. Ha, disediakan paket internet siap tempur Teungku. Tapi kenyataan jih, óh troh u rumoh, ya laloe ngon Free Fire, laloe ngon game-game nyang laén. Seubeuna jih hana salah cit, hana salah cit. Iyue nyang lagèe-lagèe nyan di rumoh sikula. Akan teutapi, pakon teujadi hal-hal nyang lagèe nyoe? Karena geutanyoe ureueng chik hana tameujaga-jaga, hana tajaga aneuk geutanyoe. Jadi, ka kheueh aneuk tanyoe jiwoe keupada jalan nyang salah. Kon lagèe yue peubuet. Karena pakon? Faktor aneuk miet. Jinoe ureueng bak geujok HP keu aneuk karena ngat glah daripada aneuk. Ngat mangat bak geupeubuet-buet. Jok ju. Singoh efek jih SMA. SMA singoh Teungku nyan ka jiteupeue poh neuh. Ka jiteupeue beuntak-beuntak neuh. Jadi, saran daripada ulôn tuan nyoe beugöt neujaga aneuk. Khusus jih untuk ureueng Aceh. Ha, ban. Nyang keu lagèe nyan Teungku-teungku. Jadi, nyan saran ulôn tuan, watèe daripada istirahat, lôn teungoh boh pupuk. Ha, ban. Jadi, pakon lôn naseuhat lagèe nyan, ya sesuai, karena lôn sidroe ureueng dakwah cit. Mungkin ureueng sekitaran nyoe geuteupeue lôn sidroe ureueng dakwah. Jadi, ya wajar-wajar sajalah. Karena tanyoe udép lam donya memang harus saling mengingatkan. Ha, man apabila rakan tanyoe ka memang ka pada jalan nyang kiri, tarék uneuen lagèe nyang istilah jih kan. Jadi, nyoe harus sama-sama tapeuingat. Jadi, lôn tuan pih lôn lanjut kalom kegiatan boh pupuk. Jadi, mungkin ka seb 'oh noe ilèe. Jadi, neutulông bantu channel nyoe. Nyoe channel droe teuh, channel ureueng Aceh. Ban mungkin na rakan-rakan nyang kalon, bèk tuwo-tuwo neuh, neu-like dan neu-subscribe. Mungkin na masukan-masukan untuk channel lôn tuan ataupun untuk ulôn tuan pribadi, neutulông komentar di bawah. Ban, neutulông komentar di miyueb rakan-rakan. Oke, ka jeuet keu 'oh noe dilèe naseuhat daripada ulôn tuan, ya sambilan boh pupuk kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.